Ngwi pyaw kabu gara ai Christmas ten rai nga malit ga, kabu hpa kamung kaja Karai mungga zinghkri byin ra kaw na hkalum la nga ai. Luka daw ba 2 kaji 14, Esaia daw ba 11 kaji 1, 1 Petru daw ba 2 kaji 10. Mazaw lahta tang e Karai Kasang gaw hpung shingkang rawng nga u ga, ga ntsa e mung shi sharawng awng ai masha ni hta ngwi pyaw ai gaw anga nga nu ga law, nga ma ai. Rai timung, Yese amyu a ndu hta nnaw rawt nna, shi a aru ni hta na makrung gaw asi si na ra ai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shi sharawng awng ai masha ni ngu ai mungga daw mali hte matut n-gun jawm la ga. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Karai ngu ai gaw shangai mung n ra, si mung n nga ai rai nga ninglen, ma Yesu shinggyim mungkan hta sa shangai ai lam gaw, mazaw ningsang lahta tang Karai hpung shingkang dan brawng na matu hte, lawu tsang ting hta ga na Karai sharawng awng ai masha ni hta ngwi pyaw ai du dep na matu rai nga ai. Lai sai bat ni hta Karai sharawng awng ai masha wuhpung masum a lam n-gun jawm la saga ai. Mali ngu na Karai alak mi sharawng awng hkrum ai masha ni gaw, pawng yawng sha anhte ni rai nga ga ai lam mung naw n-gun la ga. Ndai ban hta, shingnawm de na pru ai chyasam ni hkinjawng jawng sha, sai garan sumprat adit da re majaw, Jinghpaw ngu ai ga baw kaw hpunau kau mi n hpawm nang mat sai. Kachin ngu ai mying hpe mung kau mi n hkap la nga ai. Pawng yawng sha ngu ai gaw, manau hkringhtawng hkrum mayu tam a hpunau hkrang naw rum ai baw sang yawng hpe tsun nngai re. Chyum laika hpung ni madun da ai jahpan hku nga yang, Myen amyu ni gaw anhte hta 92 ning ram jau nna Chyum laika lu la sai. Rai tim, dai ni du hkra Myen amyu tsa htam shadang manga pyi Hkristan n tai shi ai. Kayin ni anhte hta 74 ning ram jau nna Chyum laika lu la masai. Rai tim, Kayin amyu ka-ang hkup dai ni du hkra Hkristan n byin shi ai. Sam amyu ni anhte hta 35 ning ram jau nna Chyum laika lu la sai. Rai tim, dai ni du hkra Sam amyu tsa htam shadang 10 pyi Hkristan n rai shi nga ai. Shanhte hta hpang hkrat nna Chyum laika lu la ai Uma dap pawng yawng sha ni gaw, tsa htam shadang 99 jan Hkristan byin tai nga saga ai. Esaia daw ba 11 kaji 1 hta, Madu Yesu hpe Yese amyu a ndu hta na nnaw nga nna tsun da ai. Nnaw ngu ai gaw, daw mat grawp mat ai shing n rai, kahtam kau ai hpun pawt ndu kaw bai prut wa ai maku re. Apawt kaba ai hpun ndu ni gaw, ga hkram ru, hkajup ru ni grak dagra byin nga chyalu re majaw, shi hta bai prut wa ai nnaw mung, nli tum maku hta grau kaba ai, grau galawn ai, hpun bawng hta mung grau kaba lawan ai, matut la ai hpun lakung hta mung grau kung dam wa lu, bung wa lu, ring wa lu ai re. Dai hte maren, kasha shingtai hpe jaw ya sai Kawa Karai Kasang a tsawra shawang myit kaba mung, shinggyim hkum shan dagraw ai Kasha Yesu a hkye la hkrang shaw ai chyeju mung, jahkawn jahkrang lakawn lanawn ya ai Chyoi Pra Wenyi a atsam mung, anhte pawng yawng sha ni hta, ga shaka nnaw, shaman chyeju nnaw, gunglung maku nnaw byin tai sai. Kabu gara shiga lu la ai bung hkat tim, kaga ni hta grau lawan ai hku hkawn hkrang lu ai lam, Chyum laika shawng lu la nga sai ni hta grau lawan ai hku galai shai wa ai lam ni gaw, Karai a matsun maroi rawng nga chyalu ginru ginsa chyanun hkringhtawng hta nga pra hkrat wa ai marang e rai nga ai. Ji woi ni len shayu dat ai anhte a ginru ginsa chyanun hkringhtawng ni gaw, anhte a matu hkye hkrang la ai lam kabu gara shiga hpe kaga amyu ni hta grau lawan ai hku chye na hkawn hkrang wa shangun ai arang namhpun madung re. Ndai lam grau chye na lu na matu, shadawn na n nga sai ahkaw ahkang ngu ai mungga hte, wunli hkringhtawng hta matut gan ga ga ngu ai mungga ni hpe, mai byin ai ni bai nhtang madat myit shakru shat lai lai ga. Hkum shan sa dagraw ai sumsing mungga gaw, pawng yawng sha ni a matu nachying kabu gara mai ai shiga hte chyeju n loi byin tai sai. Chyeju nlang gaw lit magam hte ginrun ai re majaw, atsam grau rawng ai wa n-gun mung grau dat ra ai. Chyeju grau hkam la ai wa grau nna daw jau ra ai. Karai alak mi sharawng awng hkrum ai pawng yawng sha anhte hta mara nga ai lit magam kaba gaw, Hkrismat a Madu Yesu Hkristu a nachying kabu gara mai ai shiga matut htawn tsun len shabra na lam rai nga ai, ngu nna kabu hpa kamung kaja htawn shana dat nngai. Na la yin la sai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi garai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Ngwipyaw ai Christmas hte ya bai du wa ra, Wunpawng sha ni yawng a myit mada shara. Dip sharan lam hte myit hti sinang yawng karen ai ni yawng a matu, shamai na, shalan na, hkye mawai la na. Wunpawng Meshiya, dai ni anau ni ginra hta shangai chyinghkai wa sai madun nga. Wunpawng Meshiya, dai ni anau ni ginra hta shangai chyinghkai wa sai madun nga.